kubawo umphathi nkqubo nokwangu district administrator mandibulise kuye kuqala ndibulise phaya kwi-office katata ubishop ndibulise kwi-president zonke ezilapha ndibulise kwintsumpa le yesekete ndibulise koonyawontle bonke abakhoyo apha nangokwezidima abahlonitshwa ngazo emabandleni abo ndibulise bavangeli abashumayeli amadodana omama bakaLusine kwintombi zomanyano umzi lo wasembekweni ngokubanzi kwi-Gildas zakwethu sithi one way one heart phambili emva ngokukhethekileyo ikhaya loRhadebe ikhaya lamatola ondlovu naye wonke ubani osondeleyo enxebeni mandibulise kuko tata upresident ndithunywa yisekete okokuba ndigqithise le ngubo yomzalwane wethu ongasekhoyo uLwando Rhadebe kaNyokana ndakaJanki mna xa ukhona wena ndiye ndifane nomphunga wembiza ndiphele emoyeni ndinciphe kwande wena tatana esandleni sam ndiphethe i-preaching manel yomzalwane wethu uNyokana siyi-office siye sachwechwa saya ekhaya apho khona siye sacela okokuba sinikezelwe sayihlola tata sayihlola le ngubo safika icocekile ingenalo nebala ayitywanga amanundu kananjalo ingenazo nezatshela zomqombothi kunjanjoku ayinamingqinyazi impuku singakhange sifana namaphela apha kuyo kuba ibiyibhatyenene ebelixabisile ngaphezu kwempilo yayo le ngubo xa ndibala ngokweminyaka umzalwane weNyokana uphuma kwezandla hardly 10 years eyinxibile le ngubo kodwa isimanga ngale ngubo sinye imileage yayo ayingqini iminyaka yayo uba ngaba ibikloka ikilometers ifana neQuantum ngoba iQuantum ithi iminyaka imbalwa uve kuthiwa ikloka imillion yekilometers injalo le bhaji ngoba ayikhange iphumle from the day umntakanyokana wayinikwayo. In fact umntakanyokana le ngubo wayikhawulela ngaphambili umntakantsonona ngalingena lam unyaka othile apha sasimngxolisa khona kwedini uyenza njani uthi ngumshumayeli ukhokela umzimba ekhaya elitsha sithetha apha ngoLwando kaNyokana umuntu bewuthanda umsebenzi kaThixo ebengakhethi imzi imbekweni yole ecakwam ilingqina lam apha abashumela abafana nami abangamavila behlele emthunzini kamnandi sisazi uba uNyokana ukhona kwawufika indawo uba makuthethwe tshona khona Nyokana akabuzi futhi utshona khona xa ndizayinikezela kuwe le ngubo tata kuthi qathanto kum phaya kwincwadi ezityhilele isahluko sesesithathu xa usihla ufika usima kwisinqe
salamqolo wesibhozo kukho amazwi athi uthe unamandla amancinane akwalikhanyela ilizwi lam kananjalo waligcina igama lam uRhadebe ebemncinci kuthi nindivile kwabe nisithi uphuma kwezandla kodwa isimangalo sokuba induku besizikha kuye xa ndilost imeko iyanyenza uba mandithethe bendiye ndirhwexe yena kwedini ngoba ke umntana nayinceda ndingumxhosa bantu bakuthi ikwedini nobe ngishumane ikwedini ndithi kwedini khandiyiphema apha kuyanyenza uba mandithethe noba ndifuni na andixhobise ulwami ebenjalo kumntakanyokana uthe namandla amancikane waligcina ilizwi likaThixo kananjalo kalikhanyela igama likaKristu wangathi uye kanye uYohane umfokazi bethu othe naxa esihlanzeni serhuluneli engirhule Kesare ethe yamthabatha yamfaka kumafutha abilayo yawugqiba yamkhupha yamfaka kwifatshela ezikhongwane kodwa kunjalo uthe xa iqengo lefatshi isiyakuwa kwisicili saPatmos iqheka kubini ngelo xesha akasaboni ngamehlo akhe kodwa uva ngendlebe wavikwekwena ibethi ikhwelo wayikhweba ikwekwena wayibuza ikwekwena kungenesigabeni namhlanje na yathi ikwekwena wathi xa ithetha wathi kwesiyasabatha ndisekho emhlabeni unjalo umntu oligcileyo izwi likaThixo imeko noba sinjani na kodwa uyema angakhanyeli ilizwi likaThixo nditsho kuwe mamjolo akumandanga mamam kodwa ungumKristu ewe hima ewe uligcine nditsho kuwena kamso ewe funda bekulwanto emncikane kodwa yena ukwazilwa ndinikezela kuwe kamntakataki nansi le ngubo ewe isulungekile ewe nikezela kuwe tata